Ang phisa ugranai. Onek din wngkha vlog khaijakya. Tini video start khainani swkangno unboxing chenglai phisa ugranai. Omo amtwi hai tongkha do, mane khaina bagwi simi vlog chengjak khaima hai, mane chengo. Oro hopefully kaini product tongna haima tongo. Yes. Oro description omo. Oro soboi no. Unboxing khlaiwi tabuk kisa samungo thangwi tongo, samung bolte pollution khlainani, hwnkhe pollution. Koi bo lama tikhai tabuk thangwi tongo. Yogwi thango. Je aphuru je ang bike, ani bike tongphuru je khlai. Okay, o tamsok yang yang bad news thwimani khobor rok mankha tong sai maliya. Kashipur ni Mahindra showroom, je jaga o omo gari rok launching bo delivery rok nai mano. Paijaknai le. Paijaknai. Belbai gari kwtal tini. Congratulations, Belbai. Thank you. Bahai aswk gari kotorma twi hai khe, no ne.